So maybe so many devotees are out distributing books already, or what? 今日は出てらっしゃる方が少ないということは、たくさんの方が本を配ってらっしゃるということでしょうね。Usually we get more at this time. もう少し参加者いらっしゃいますもんね。Om Gana Timirandasya Gananjana Shalakaya Chaksurmili Tanyena Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Manobishtam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadamayam Dadati Swapadantikam Vandeham Shri Guru Bhuta Parakamam Shri Gurun Vaishnavam Cha Shri Rupam Sajajatam Sahagana Raghunathan Vitam Tam Sajivam Sadvetam Savadutam Parijana Sahita Krishna Chaitanya Devam Shri Shri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Shri Vishakhan Vitam Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prastaya Bhutale Srimate Bhakti Vedanta Swamini Namane Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharane Nirvisesha Sunyavadi Paschacha Desa Tarine Namo Mahabharanaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namani Gora Trishe Namaha Namo Mahabharanaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namani Gora Trishe Namaha Hey Krishna Karuna Sindhu Dinabandhu Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostate Tapta Kanchana Gaurange Radhe Vrindavaneshwari Vishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priye Mukam Karoti Vachalam Pangam Langayate Girim Tat Kripa Tamaham Bande Shri Guru Dina Tarane Mukam Karoti Patalam Pangam Langayate Girim
Tat Kripa Tamaham Bande Shri Gurun Dinatarine. Okay, today we had one question, two questions. Yes, Maharaj. I don't know, do you have them? Yes, one is from Mia-chan. Who's that one from, about the child? Yes, the same person, Mia-chan. So I don't know what to say, there must be professional people in Japan to try to help. I think it's not like I think it's maybe happens to many people. Can I read Japanese? Yes. Huh? Can I read a question into Japanese? Yeah. 今日は質問が2つ来ていますけど、1つはみえちゃんからの読ませていただきます。何度も子育てについて質問させていただいていますが、またお願いします。中学3年生の長男が不登校なのですが、朝になると、今日は学校に行くのだろうかともやもやしてしまいます。このもやもやした気持ちは、登校時間が過ぎて学校に行かないと決まると落ち着くのです。なんでかなと考えてみたら、彼が学校に行く、行かないの選択をするときに、私の言葉や対応で彼の選択を変えることができるかもと思っているからなのかなと思い当たりました。それは私の対応がうまくいけば学校に気になるかも、逆に対応を間違えたら学校に行く気を削いでしまうかもという感じです。だから学校に行かない選択をするとがっかりしてしまうのかなと。でもこれは言い換えれば私の対応で彼の行動をコントロールできると思っていることなのかもと思ったら、なんて傲慢なんだろうと思いました。でも親の言葉や対応が子供に影響を与えるってことは一緒に過ごす上で必然的にあるだろうし、その違いはどこなんだという疑問が出てきました。あともう一つ、学校に行かないことを彼の選択だし仕方ないなと思うのですが、それを諦めるとか期待しないという言葉にしてしまうと、とてもネガティブな意味に思います。この場合の仕方ないなは、無関心や放置とは違うと思うのですが、している対応は同じです。行動は同じでも気持ちが違うと結果は変わってくるのでしょうか。子供は私の所有物ではないので、彼らの選択を尊重したいと思いつつ、こうした方がいいのにとつい口を出したくなってしまいます。そしてコントロールしようとしちゃってると反省したり、このままでいいのかと不安になって何か言いたくなってしまったり、日々この関わり方はいいのだろうかと考えてしまいます。以前にも子供の話をよく聞くこととアドバイスをいただきましたが、もう一度子供との関わり方について教えてください。よろしくお願いします。そして、マハラジに尊敬の礼を捧げます。何度も質問をさせてもらい、そのためにアドバイスをいただいて、本当に感謝の気持ちでいっぱいです。このような機会をいただけることに感謝しかありません。まだまだ日々の生活の中で迷うことがたくさんですが、少しずつでも進んでいきたいと思います。いつもありがとうございます。ハレクリシナという文です。Yes, very much. Okay, as far as this dealing with children like that, this is I've never heard of such a thing so serious that the child decides whether he wants to go to school or not. My life and all I ever heard of was you go, で、この子供に対してのその質問ですけど、私はその経験がありません。そうやって子供がもう行かないという決意をしているとか。でも私たちの時代はただもう行くっていう、行けっていう、それだけでしたから。But, what is the reason, why doesn't he go? でもその理由は一体何でしょうか。なぜ彼は行かないと決めてるんでしょうか。So I don't know. It could, if it's like there's heavy bullying in the school, which I heard in Japan is quite common. 例えば日本ではもう結構今はもうよくあることですけれども、ひどいいじめに学校であってたりするんでしょうか。Is that true? I mean, it's in the news that it's quite ニュースなんか common. で見ると、Many children don't want to go to school. ニュースなんかで見ると結構ひどいいじめがあって、もう子どもたちは学校に行きたくないと、そういうのがあるようです。
But then what does he do if he doesn't go to school? でも、学校に行かないと一体彼は何をしているんでしょうか？ Does he just stay home and do nothing, or does he study something, or he wants to go to some different school, or what? I don't know. It just seems there must be some sort of professional help somewhere for such a で situation. 例えば彼はその学校に行かないって何にもしないでフラフラしてる。または何か勉強してる。または何か別のことをしたいと思ってる。または違う学校に行きたいと思ってる。で、その彼が行かないことに対するじゃあその裏が何をしてるかっていういろんなことがあって、そこが見えない限り何ともちょっとアドバイスをしにくいところがあります。All I know is I saw one TV show once when I was at Jagadvir's house. で、ジャガベラさんの言った時にあるテレビのショーを見たことがあります。I don't know if it's still on Naruhodo, the world. 今もあるのかどうか知りませんが、なるほど The World という題名の番組です。And that was Beat Takashi. ビートきよしだったんですかね。The one yeah, it was Beat Takeshi, the one I saw. So that show, he had a bunch of people that had quit school, but I think they were maybe older than junior high school. で、これはきっと中学生よりもっと上の年代だと思うんですけど、学校を辞める人がたくさんいる。So, and they were giving their reasons, and he was approving of it. で、いろんなそれぞれその辞める理由っていうのがあるわけですけど。But I think they were all, like doing something else, they were going to some other kind of school or, doing something. で、その辞めた人 Because of bullying and, different reasons. で、それ辞めた行かない人もいろんな理由があったり、理由がいろいろだったり、またはその行かないで何をしているかというのもいろいろです。So I don't know what is the reason he doesn't want to go to school. ですから、そのみえちゃんの子供さんの場合は、一体なぜ行かないかという理由がちょっとわからないですね。At least in my experience, I didn't like going to school, but I went, everybody went to school. That's just. 例えば私の場合ですと、私の経験ですと、私は学校本当に行きたくなかった、嫌いだった。けれど、みんな行くから行ってました。So I think devotees should help and find some sort of help for this, because it sounds like there must be some reason, and somebody should find out, それからディボーティーはなんか手を貸してあげなきゃダメですね。彼が行きたくないのにはきっとなんかの必ず理由があるはずですから、それを探し出してあげなきゃいけない。All right. So that's all I can say, but I can't give any absolute answer. 私は言ってあげられるのはそれぐらいのことで、すごく決定的なことっていうのは何か言ってあげることができません。Then he should study at home, because you can't just do nothing. 何もしないわけにはいかないので、学校に行かなかったら、家で勉強するべきですね。それはしなきゃいけないでしょうね。And if the mother doesn't have the power to say, you go to school, but there may be a good reason. Like I said, you maybe get really some bad people that are treating him really bad. もしかしたら、また別の人で学校行きなさいよって言える、彼に対して言えるパワーのある人がいるかもしれない。また本当に学校でとても嫌な思い、嫌ないじめとかにあってるのかもしれませんね。Then you can see if there's some different school or, so many different things. また違う学校で Some devotees who are Japanese and who have more understanding of the world, they should. なんか世の中のいろんなものを理解するための学校、また全然違う学校がいいのかもわかんないです。Discuss it and help. なんとか話し合って助けてあげなきゃいけませんね。All right. So I think she's kind of wondering that herself, not only himself, but her consciousness or what she. Well, they need
counseling, I think both of them need help. う You ん、 know, で、he 今、 doesn't have the power to just tell him you go to school. He doesn't have a father, I guess. he does, she does, Huh? he does, he has a father. His father lives with him. Yeah, yes. Doesn't the father get involved in this? Well, I've never heard that. Well, usually the father is the one that has that kind of authority. うんうん、で、今ね、先ほどの質問を読んだ中から、その息子さんだけのことではなくて、みえちゃんがご自身の、意識というか、自分の思いというか、そこに、I mean, obviously the family needs help, you know, it's not, I can't give it yes. serious thing. で、そこを迷ってるっていうか、もうちょっと悩んでるところがあると思うんですけどって言ってみたんですけど、息子さんもそうですけど、やはりお母さんの方もなんかカウンセラーが必要ですねって、両方ともカウンセラーが必要だと思います。で、きっとお父さんがいらっしゃらないんでしょうねっておっしゃったので、いや、お父さんいるはずですと、リコがしてらっしゃらないと思いますよ。そしたら、どうしてお父さんは一体何をしてるんだろうと。大体こういうことっていうのはお父さんが力を持ってて、お父さんが何とかすることなんだろうと。だからやはりもう少しそこの内情がわからないと、あまりもっとアドバイスをしてあげたいけど、これ以上はできかねるかなとおっしゃっています。All right. So I'm sorry, but it's not my field, and I can't know enough about the overall situation, the history of the family, what's going on at that particular school. You know, that's requires somebody else. だから本当に申し訳ないなと思うんですけど、これ以上の、アドバイスがしてあげられないですね。だからもっと状況をよく知っている人、中に突っ込んで知っている人のアドバイスが必要なのかもしれません。Okay. Thank you. So what's the other part of the question? はい、もう一度、I think this is from by Angie, アメリカ方、right? This one, according to Bhagavad Gita. Right. Yes. Can I read in Japanese? Yeah. はい、これはアメリカ方さんのだと思うんですが、バガバットギーターによると、物体である肉体は粗雑な物質要素であり、死後滅びる一方で、心、知性、偽の自我などの希薄な要素は、魂と共に次の体に移るとのことです。そう考えると、私たちは数えきれないほどに転生し、それぞれの希薄な要素を持ち回っていることになりますね。転生した体にとって心、知性、偽の自我はそれぞれどのような影響があるのでしょうか。で、特に偽の自我はどのように影響するのか気になります。また、過去世でクリシュナ意識をやっていた場合と、そうでない場合に違いがあれば教えてください。Okay. The material body is made of material elements and deteriorates after death. Elements such as mind, intelligence, and false ego move to the next body with the soul. We have incarnated countless times and have been carrying around the subtle elements. For the reincarnated body, what effects does the mind, intelligence, and false ego have? I'm especially curious about the effects of the false ego. What is the difference between those who have practiced Krishna consciousness in their past life and those who have not? Okay. Well, according to whatever kind of desires we have, the mind, which is carries us to the next body, which is the false ego also. で、その望みによるわけですが、心、
それから偽の自我もそうですが、次の体に持っていきますね。移されます。The false ego is our identification with whatever body we have. で、偽の自我というのは何であれ自分で今持っている肉体を自分だと思い込むことです。What effects does the mind, intelligence, false ego have on the new body? Well, that's what gets us a new body according to the mind. And that new body will have a certain kind of intelligence. And the false ego means identifying with that body. ちょっと今の難しかったな。その心、知性、偽の自我は、その転生した体にどういう影響があるかというところですが、I couldn't get catch last part of it. Yeah, well, it's basic Bhagavad Gita. The mind is where we have the desires. And according to our desires, we are transferred to another body. で、バガバットギーターによれば、私たちが心にどういう望みを持っているかによって、次の体が決まるわけです。And that body will have, senses, and it will have intelligence, the intelligence of a mosquito or the intelligence of an elephant or the intelligence of a demigod, depending on what kind of body it is. And the false ego means we think I am this body. で、その違う体に入りますよね。その体に入ると、例えば、蚊の体に入れば、蚊に必要な知性、蚊の知性を持って生まれるわけです。象に生まれ変われば、象の持っている知性を持って生まれるわけで、神々にもし半身に生まれれば、神々の必要な神々の持つ知性を持って生まれるわけです。そうして、偽の自我というのは、自分がそれだと思うことですよね。蚊だったら自分は蚊だと思うこと。So in the Srimad Bhagavatam, there's several places where it talks about, that from the mind in a different mode, you get a different, false ego. But false ego means I am this body. I believe I am this body. Identifying with it. シーマルワータムでもあちこちでこのことが書かれていますけれども、その、心が心の中にその心で自分の偽の自我というのを持っていく。つまり自分がその体だとが自分だと同一している。By proper use of the intelligence, then we can, rise above the false ego and understand the real ego that I'm not, that I'm a spirit soul, I'm a servant of Krishna. 自然の様式というものにその基本にこう左右されているわけですけれども、プラパーがおっしゃっているのはそこで知性を使いなさいと。知性を使って、それを超越する。But this false ego affects us in so many ways because we think, I am old, I am sick, I am beautiful, I am ugly, I am stupid, I am smart, I'm beautiful, I'm Japanese, whatever we're identifying with, all these things go along with it. 偽の自我というのは私たちにさまざまに働きかけていて、自分は年取っているとか、自分は美しいとか、自分は日本人だとか、自分はお金持ちだとか、いろんなそういうものを自分がそうだと思い込んでいます。それをそういうふうにしては偽の自我です。Next part is, what is the difference between those who have practiced Krishna consciousness in their past life and those who haven't? そしてまた、その過去世でクリシュナ意識をやってた場合と、そうでない場合に違いがあるでしょうかと聞いています。No intrinsic difference. で、答えはノーです。But we know that whatever we do for Krishna consciousness is not lost. We pick up where we left off. で、私たちがクリシュナのために、クリシュナ意識でしていたこと、奉仕っていうのはなくならない。それはずっと積み重ねられている。So I just was reading today when devotee was saying, I'm convinced that there are people coming to our movement. Some of them are coming from many lifetimes of practice. Some of them are new. で、この間あるディボーティがそのコンビンスということ、なんかそれを言ってたことを読んだかな、聞いたんですけど、例えばある人は何回もこう重ねて、この今の自分がある。
ある人はこれ初めてクリスチャンしに来ている。So we see sometimes somebody comes and right away they just accept everything and they learn very quickly slokas or, playing the instruments. で、そういうのは私たちも経験しますよね。新しく来たばっかりの人が、もうすごく早く知識を学んで、シュロカなんかもガンガン覚えて、そしてもう楽器もどんどん演奏できると。So probably they had practiced in their past life and they just きっと picking up. そういう人は前世で何度もクリスチャン式をやってきた人なんでしょうね。And others come for years and years, but they just can't really get into it because they're just starting. で、またある人は来て何年も何年も修練しているのになかなか馴染めない、なかなか覚えられない。そういう人はきっと、今回初めてなんでしょうね。But we can never know for sure だけれど確かなことは私たちには分かりません。because it could be someone practiced in their past life, but they made some really heavy offenses. And so in the next life, they're trying, but they can't, stay. 例え Still ば have, 先ほ still ど have that offensive mentality. 例えばその先で後者のなかなか覚えられない、なかなかいろいろできない人。そうしたらもしかしたら初めてじゃなくて前世にもやってきたのかもしれない。しかしすごく前世でやってきたんだけれど、とても大きな侮辱を犯したために、今世でなかなか覚えられないとか、理解できないとか、そういうふうになっているかもしれないです。All right, so that's any comments or questions on that? ということですが、何かコメントとか、さらなる質問とかございますか？This is all, Srimad Bhagavatam in different places. It covers this kind of idea very carefully. で、シーマダワータムのあっちこでいろんなこういうことが述べられていますけれども、とても細心の注意を払って、説明されています。ハレクリシナ。Okay. ハレクリシナ、聞こえますか？聞こえますよ。質問してもよろしいですか？今、オフェンスの話をしてくださったんですけど、いろいろ前世とかで、多分前世とか今世とかでオフェンスを多分いっぱいしてきたと思うんですけど、それは、どうすれば、いろんな障害とかいろいろあると思うんですけど、そのオフェンスはどうしたらなんて許されるというか、浄化されるんでしょうか？教えていただけますか？ So Yukari is asking, she says she's sure that she committed offenses in this life or past lives, and then she should have committed many offenses in her lives. So how can we clear, right, or erase or言葉が出てこない。So how can we erase or cancel or clarify these offenses she already had committed? By surrendering Lord Nityananda. Nityananda. Yeah, surrender to Lord Nityananda. He'll forgive everything. ニチャーナンダに許しを請うことだと私は思います。The process of practicing Krishna consciousness accomplishes all these things. で、クリシュナ意識の、プロセス、方法、道っていうものがこういうものを浄化する、カバーすると思います。So just do it.
pray to Krishna. As soon as you surrender and you're chanting 16 rounds, you're following the regulative principles, Krishna relieves you, but still, and our mind, is still carrying memories and different things. But we shouldn't be, this is, Kali Yuga, and we're feeling too much. I think the Karmis call it low self-esteem. What is it? Low self-esteem. I don't know what it is. You know English, right? Thinking I'm no good, nobody loves me, like all the songs. はいはいはい。それとにかく祈ることです。そして、クリスナに身を委ねて、16章を唱えて、規則原則を守って、そうし続けることです。で、心はそれでもいろんな記憶を持っていますから、いろんな、でもそれはもう仮ユガです。でも、自分はもう全然ダメだとか、もう自分は悪いんだっていう、その自己嫌悪と思うんですが、そういったものを持つべきではありません。Something like Higaishi, but a little bit different. 被害者意識、イエスです。被害者意識ですね。被害者意識 Something like that. そのようなものになってはいけないということです。Higaishi means I'm better than everybody else, kind of, but they don't let, so they hate me. And その私もちょっと分かってない単語なんですが、それの意味は、もう私はすごくみんなよりも秀でているんだけど、みんながそのことを認めてない。みんなが分かってないという。something like that. But let me see if the dictionary says something about it. 私も辞書を引かなきゃいけないんですが、ちょっと被害者意識とは違うかも In しれない。 Japanese. Would you spell it, Guru Maharaj? Hikui jiko yoka. ん Hikui jiko lo kyoka yoka. Hikui jiko yoka. 低い自己 That's よか。 this is how the 低い自己評価。はいはいはい。低い自己評価。はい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 。Yes, I understand, Guru Maharaj. yeah, because you have it, so you don't want to hear about it, but it's common. And sometimes it drives people get too much absorbed because we think I'm this body. で、あまりにも自分が体だと思い込んでいると、So the cure for all these things is to realize I'm not this body, and I'm a spirit soul, and the spirit soul is eternal, blissful, and knowledgeable. だから、あまりにも自分がもうこの肉体だと思い込みすぎていると、自分のことを低く自己評価してしまう。だからそうじゃなくて、もともと私たちは魂で、純粋で、そうして幸せに満ちているものなんだということを意識すること。So we can find so many counselors and life coaches, and they're all saying, don't compare yourself to other people. 世の中にはたくさんのカウンセラーとか人生のコーチ、そういう導く人がいますけれど、その人たちがみんな言うこと、それは人と比べてはならないということです。This one's more beautiful than me. This one's richer. This one's more powerful, more popular. And then we suffer. で、あの人の方が私より綺麗、あの人の方がお金持ち、あの人の方が頭いい、あの人の方がこんなことできる。というふうに比べてしまうと、もうただただ苦しむことになります。Of course, another very illusion is to think, well, I'm better than everybody else. また反対に、その自分はあの人よりも上なんだという、それもまた幻想です。Completely foolish. 完全に愚かです。So this is a problem. If we have low self-esteem or we have pride, both is bad. ですから、もうすごい高慢になっていようと、それから低すぎる自己評価をしようと、両方ともこれは良くない。これは幻想です。プライドです。And then it's easy to mix up humility and low self-esteem. Humility is completely different. で、それと、謙虚さということとは全く別のものです。
Humility means I think, Krishna is very great. I'm a servant of Krishna. 謙虚さというのは、クリシュナ I は will do what Krishna wants. 素晴らしいと。で、自分はしもべであると。Not that I'm thinking I'm no good, I'm too stupid, that's not humility. That's 私はダメなんだ。 low self-esteem. Humility means I'm thinking about others. Low self-esteem, I'm thinking about myself, only about myself. Whether I'm thinking good about myself or bad, it's the same. うん。 Ego, it's false ego, self-centered. ですから、自分はダメなんだと、自分は愚かなんだ、自分はダメなんだと思ってくると、それは謙虚ではありません。謙虚というのは、自分は、クリシュナのしもべなんだと思って、自分ができようができなかろうが悪かろうが良かろうが、そこは同じであると。どっちにしても自分を中心に考えてしまうこと、それが偽の自我です。All right, so that's another psychology lesson, but it's just a very, very common thing. So that's why, I don't know in the Japanese internet, but in the English, there's just so many things how to overcome this. But they're all artificial, but they have some decent points. But without Krishna consciousness, it won't stick. It won't really change your condition. で、日本語でも、英語でも、英語なんか特にそうですけれども、そういう心理的なこと、これ心理的なことなんですけど、これはもう本当にもういっぱいそういうことが書いてあります。とてもありふれたっていうか、みんなが抱えている問題です。でもこのポイントは、クリシュナ意識をなくしては、この偽の自我に陥るということ。クリシュナ意識をなくしては解決されないということです。Okay, so this is, we have to be careful. So we have to just chant the holy name, join the kirtans, do some kind of service, whatever it is. Don't think, oh, I can't do this. If you can't do something, do something you can do, but offer to Krishna. で、とにかく私たちは唱えること、そしてキルタンをすること、そして何でもいいので奉仕をすること、そして、自分がもうできないとか、できるか、すごくできるとか、そういう思いを持たないこと。でもし何かができるとしても、それはクリシュナからさせてもらっている、与えてもらっていることだと考えることです。Okay. Pretty much about the offenses. I've heard that if we are sure that I had committed offenses toward one devotee, some devotee, then we should approach that devotee humbly and humbly ask forgiveness. And Sometimes. で、前にその聞いたことがありますけど、誰に自分がこの人に間違いなくoffenseを犯したということが確かな場合は、その本人のところに行って、ごめんなさいと、私はあなたに無事を犯しましたと、正直に言って謝るということがいいと聞いています。で、それはマハラジャと時にはそうだ。Sometimes that devotee wouldn't know that you'd made a offense and would be bewildered when you tell him that. で、時にはそうやって言って、その言われた本人が分からなくて、そんなこと分からないと、それを覚えがないと、そういうこともあります。So, anyway, we need to have that mentality. That's why when we, in the temple, and everybody should do this, we always offer, Vaishnav, what's that prayer? Panchakalpa Chubhischa, Kripa Sindhu Vyavicha.
And that's supposed to be in the mood of begging forgiveness for any offenses we've made. Because living in the material world, it's very very difficult not to make offense. で、とにかくそういったつまりし、そのメンタリティで慎重でいなきゃいけないということです。ですから、お寺では、そのバイシュナバに、対して、バンチャカラバタルビアスタというこの説を唱えますけれど、これは、どうか私のオフェンスを許してくださいと許しを求める、そういうモードで唱えるということです。そもそも物質世界で、住んでいて、もうオフェンスを犯さないということの方が難しいです。Sometimes personally, now, like Madai, Jagai and Madai. Now they hadn't made Vaishnava aparadha exactly. But they had offended people very seriously, stealing from them and, so many things. で、そのジャガイとマダイ、彼らに関してはもう完全に、オフェンスをしているわけですよね。盗みをしたりとか、人を傷つけたりとか。And so after they were liberated, Madai approached Lord Nityananda. で、彼らは解放されてからマダイはニチャーナンダに近づきました。And he said, I've offended so many people, but I don't remember how I can't possibly remember all of them. で、彼はニッチャンナンダに言いました。私はあまりにも多くの人にオフェンスを犯してきて、そして誰へどうやったのかをもう覚えていられない。And I want you to give me a special benediction. 私はあなたから特別の慈悲をいただきたい。That I can remember all the people I've offended and I can go and beg forgiveness. で、私が自分が犯した、その侮辱を犯した相手のことをすべて思い出して、そうしてそのすべての人に私が謝ることができるように、そんな特別な慈悲が欲しいと言いました。And Nityananda said, that's impossible. There's too many. で、ニッチャーナンダが言いました。それは不可能です。あまりにも数が多すぎる。He said, you just go to the bank of the Ganga. I guess he pointed out a certain place. And he said, you build a very nice ghat. で、The ghat is in India. the little hut, the little building. A ghat, bathing ghat. Oh, okay. Yes. で、それで言いました。あまりにも多すぎて一人一人に謝ることができない。それで、じゃああなたはガンジス川に来なさい。ガンジス川のある、特定の場所を示したと思うんですが、そこに水を掘りなさい。That means, you dig out very nicely and they make very nice steps going down to the river and a nice place to sit on the top and everything. 川に降りるときに階段になってて、その川に入れるような場所がありますよね。それをガットというみたいですね。で、それを作りなさい。So, and then you serve everybody that comes to take a bath. You wash their clothes and you take care of them. そうしてあなたはそこにいて、そこに沐浴をしに来る人たちすべてに使いなさい。その方たちの洗濯をするとか、その方たちを助けなさい。So he actually did that. で、実際にマダイはそれをしました。It was Madai Ghat. マダイガッツという名前です。And he would stay there all day and chant. そこに Just chant japa. He chanted like 100 rounds more every day. で、そこに実際彼はそこにとどまって、そうしてもう一日に100周とかもっとそれ以上唱えました。And when people came to the ghat, he would wash their clothes and dry them and fold them up and, just serve everybody. そうして Nityananda told him, you have to serve everybody. Be always humble servant of everybody. And that will correct your そこ offense.
そこに、沐浴に来た人々の、に手伝ったり、それからその着てる服を畳んだり、洗濯をしたりして使いました。ニッチャーナンダーはマダイに、そこに来る人一人一人すべてに使いなさいとおっしゃいました。And you have to be careful because it's explained by Vishwanath Chakravarti in his book, The Madhurya Kambanini. で、マドゥリアカンバニーニと、ビシュワナータ・チャクラバーティが言っていますが、その際には気をつけなくてはならないことがあります。That when you go to a very advanced devotee and say, please, I'm sorry I made offense to you and please forgive me. で、とてもその高い段階にあるディボーティのところに近づいて、申し訳ありません、私はあなたに侮辱を働きましたという際に。He will say, oh, there's no offense, no problem, because that's the way the advanced devotee is. 高い段階の人は、いやいや、あなたは何もオフェンスなんか犯してませんよと言うかもしれない。なぜなら、高い段階にいる人はそのように思っているからです。So then our mind would think, okay, it's okay, I can offend him, it doesn't matter. でも、そう言われた私たちっていうのは、あ、そうなんだ、じゃあ大丈夫なんだ。私は誰にオフェンスを犯しても大丈夫だなと思ってしまう。And think that I can just offend him again, it doesn't matter, he doesn't care. じゃあもう一回オフェンスを犯しても大丈夫だ。あの人は気にしないんだからと思ってしまう。But and then it's explained that the dust of his lotus feet cares. That's で Krishna. も、そこに書かれているのは、その人が気にしないと言われても、その人の蓮華の御足についている誇りが気にする。Krishna takes it very seriously. クリシュナは真剣に受け取ります。So therefore we should be very careful. ですから、オフェンスを犯さないように気をつけなくてはならないです。Okay. And a very advanced devotee thinks, I'm offensive, I've offended everybody, but so he tries to serve everybody. で、高い段階にいる献身者は、もう私は自分がとてもオフェンシブだというふうに思っています。だから、そういう人には私たちの方からそういう人たちに使えるべきです。By always chanting the holy name. で、いつも聖なる皆を唱えていることです。Yeah, I have an experience sometime when one devotee, she herself is very serious devotee whom I respect. She approached me and said, Tapasumi-san, very, very sorry, I'm so offensive. And please forgive me the offenses I committed to you. So I didn't understand what she means because I'm offensive, but she is so always nice and humble. But she was really asking. Yeah, that's the thing. いや、私は経験あるんですが、ある時、Humble person will feel like that sometimes. ある研修者が私の元に来て、玉杉さん、私はとってもオフェンシブな人間で、あなたに対してひどいオフェンスをしましたと、どうか許してくださいと、本当に真剣に謝られたんですけれど、全く思い当たることなく、なぜなら、その人は本当に素晴らしい研修者で、私はとってもオフェンシブなので、私がオフェンスを犯しても、その人が私のオフェンスを犯すことはないはずなのに、そうやって言われたことがあります。で、今もハージに言いましたが、そうです。謙虚な人、高い段階の人というのはそのように思うんです。All right, anybody else want to say something about anything? 他の方、何か言いたいこと、何か聞きたいこととか、おありになりませんか？皆さんの顔が少し。他にコメントとか
説明たいこといらっしゃる方ありますか？And I mentioned in the class that was from Friday night about these 4 verses in the Bhagavad Gita. はい。で、昨日夜のクラスの中で言ったんですけれども、バガバットギータの中で4つとても大切な説があります。Chapter 10, verse 8, 9, 10, and 11. 第10章のバガバットギータ第10章の8節から11節まで、8、9、10、11の4節です。These are called the seed verses of the Bhagavad Gita. で、この4節はバガバットギータの種だと言われています。Seed, like, in a seed, the entire tree is actually in the seed. で、 But 種というのは、 to take care of the seed to make the tree come out. 種というのはもうその種の中に木が全部入ってるわけですね。ですから、種をとても大切に育てると木が育ちます。Same thing. In these 4 verses, the entire Bhagavad Gita isで、それと同じことで、この4つの説はバガバットギータの種です。バガバットギータが全て入っています。but we need to study and practice them. で And すか then ら the Bhagavad Gita will be revealed to us. この説を慎重に勉強することによってバガバットギータを理解することができます。So I was thinking maybe we should make some class where we dedicate to studying those verses. ですから、この4節についての特別なクラスをするのがいいなと私は考えています。All right. But on your own, everybody, please, just read them again and again. どうか皆さん、ご自分でそれぞれに何度も何度もこの説を読んでください。Please. どうか読んでください。 Okay. So thank you, Kairava. あり And がとうございます。 Mahatma Tapasvini Yukari. Let's go. Sachinandan. Where is she? Running around somewhere. Is she Guru? Always there. Okay. And Yamuna, great kirtans at your house. Thank you. Tomorrow, Osamu-san is going to have a program at a Buddhism temple near his place. Good. We are going to do kirtan tomorrow there Oh, very good. for 1 hour. Yeah, we should learn because, Yugala Kishori, she has her yoga classes in one temple. She has her yoga classes in one Buddhist temple. They do kirtan. So, if you make friends, you can use those temples. で、明日、そのおさむさんのご自宅の近くの円東寺という仏教のお寺で、プログラムをします。そして、そこで1時間私はキルタンさせていただくんですけれども、そういうヨガをお寺でなさっている方、結構多いですよね。もっとやるべきです。忍さん。It's good. The more we have kirtan anywhere and everywhere and everywhere and everywhere. もうどこででも至るところでキルタンをもっともっとするように増やしましょう。Last night, Ananga Manjari and then Sachidananda did the kirtan at the Tsudanona station, and then we broadcasted. Good. It is very nice. Very nice kirtan. ゆうべはサチダーナンダさんとアナガマンジャーリさんが津田沼駅で、キルタンやって、それを夕方のキルタンで配信しましたけど、とても素晴らしかったです。
Yeah, we saw someone was donating. なんか、ドネーション入れてましたよね。プラチナさんね。それも見れて、なんか、とても啓発されました。インド人かネパール人かの方がいらしていただきました。はい。はい。Someone from India or Nepal came and donated them. It was so encouraging. Very good. At the same spot where we used to do theater. 私たちが津山に引っ越してきた時にやってたハリナモをした同じ場所で今彼らがやってくれています。ありがとうございます。ありがとうございます。すごい耕されてる感じです。Domo arigatou gozaimasu. More kirtan somewhere today, every day. Haribo, haribo, haribo. ありがとうございました。クリシナ。I will leave you now. Tomorrow, I think I'll go to Rath Yatra in Philadelphia. Yeah, I've heard. Bhakta Prabhu will join probably. To Philadelphia? Yeah, he said he was going. It's a long drive for him. Right. But that helps him. He wants to go. Please take care of him. He's a little hurt. So. All right. All over now. Right.